Agyanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhu Bhaevacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Namo Vishnu Padaya Krishaya Srimati Bhakti Vedanta Namane Namaste Saraswati Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Archana, are you going to translate or what? My voice is not very good. I don't know. There will be someone from ABAC doing it. Proji, Antara Prabhuji. Yeah. So I'll just speak. Yogaram le garcha ki mole nai garni ho? Yogaram wants to translate. If you are there, you can translate. I think. Okay, sure. Okay, I can do it, Guru Maharaj. Okay, so today you're celebrating the appearance of Srila Prabhupada, so I want to speak some words to glorify Srila Prabhupada. วันนี้เราก็จะพูดเกี่ยวกับศิลปะพานะคะเพราะระลึกถึงวันคล้ายวันเกิดของศิลปะพา So Srila Prabhupada, of course, he never had the opportunity to actually set foot in Bangkok. Although he did transit in Bangkok, he was in the airport and even he took a shower when he was in the airport in Bangkok. พระพานะคะไม่เคยเหยียบประเทศไทยก็จริงนะคะแต่ว่าเคยมาที่สนามบินตรงดอนเมืองนะคะแล้วก็เคยอยู่ที่สนามบินที่นั่นแล้วก็เป็นเหมือนรอที่จะบินรอการบินถัดไปก็เคยอาบน้ำที่สนามบินด้วย Yeah, one day with his servant, Prabhupada went into the gents' toilet and he decided he wanted to take a bath. So he put on his gamsha and he had his lota and he poured water over him. Prabhupada, they did like an abhishek for Prabhupada while he was in the gents' bathroom. And the toilet was all dry, but Prabhupada just took his bath right in the middle of the toilet. And the man who was taking care of the toilet was standing looking at Prabhupada. He didn't say anything. แล้วตอนนั้นนะคะเพราะว่าเนี่ยคล้ายๆว่าเหมือนกับอาบน้ำแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ตอนที่ท่านอาบน้ำเนี่ยก็พื้นเนี่ยปรากฏว่าไม่เปียกเลยนะคะจนคนทำความสะอาดที่นั่นเนี่ยเขาก็งงว่าแบบทำไมชายหนุ่มคนนี้อาบน้ำแล้วแบบว่าพื้นเนี่ยมันไม่เปียกอะไรแบบนี้ So this was Prabhupada's visit to Bangkok. Actually, Prabhupada was planning to come to Bangkok. At one point he was planning to come, but somehow at the last minute it got cancelled. So he wrote a letter to the people of Bangkok and he encouraged them to help the Krishna conscious movement. ตอนที่ความจริงเซวบานอยากจะมากรุงเทพอยู่นะคะแต่ว่าท่านเนี่ยทรงไม่ได้มาเพราะท่านไม่ได้มาเนี่ยท่านก็ได้เขียนจดหมายนะคะจดหมายถึงสาวกที่อยู่ที่กรุงเทพที่ประเทศไทย And Prabhupada gave some instructions also about going preaching in Thailand. He said in Thailand, don't be too eager to introduce the deity worship there. He said in Thailand they already have many deities. They have so many different devas, different gods, different goddesses. He says, so don't be eager to introduce deity worship there. He said, try to teach them to understand the philosophy first. อาจารย์ศิลปพานก็บอกเลยนะคะว่าพระพานเนี่ยไม่เน้นให้เราเนี่ยสถาปนาพระปฏิมามากในประเทศไทยนะคะแต่ว่าบอกว่าให้สอนเกี่ยวกับหลักปรัชญาเน้นการสอนเกี่ยวกับหลักปรัชญามากกว่า So Prabhupada somehow he knew what is the situation
Bangkok, and he advised the devotees how to establish the preaching. That he said, mainly you try and distribute my books, get my books translated into the local language, and distribute the books, and let people read the books and try to understand the philosophy. เพราะพระพานเนี่ยทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ของกรุงเทพเป็นอย่างดีนะคะสิ่งที่ท่านแนะนำก็คือแนะนำให้แปลหนังสือของท่านในภาษาไทยแล้วก็แจกจ่ายให้ผู้คนเนี่ยได้อ่านหนังสือ Of course, we know in this modern society, people don't read very much. People in Thailand, mostly they read newspaper. They don't read books much. All over the world, people don't read much. They don't have much interest to read books. It's a rare soul who is interested to read a book. เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยคนจะไม่ค่อยอ่านหนังสือกันมากนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะอ่านเป็นหนังสือพิมพ์กันซะมากกว่าแต่ว่าหนังสือจริงๆเนี่ยเขาไม่ค่อยจะอ่านกันโดยเฉพาะในคนสมัยนี้นะคะ And people who do read books, often they're not much interested in self-realization. Krishna says in the Bhagavad Gita, Manushyanam sahasreshu kaschidhyatati siddhaye yatatamapi siddhanam kaschin mam veti tadvata. Out of thousands among men, hardly one is endeavoring for perfection. And of those who've achieved perfection, hardly one knows me in truth. อย่างที่กฤษณะได้ตรัสไว้ในภควตกีตาใช่ไหมคะจาก 1,000 คนที่พยายามแสวงหาสัจธรรมเนี่ยจะมีเพียง1 คนเท่านั้นที่จะสามารถเข้าใจข้าได้อย่างแท้จริงก็คือบุคคลที่แสวงหาสัจธรรม So we know preaching in Thailand is not very easy, that it's not such an easy thing to bring people into Krishna consciousness because people already have a lot of Buddhist concepts. So it's difficult to change their thinking to understand Krishna. เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าในการเผยแพร่ที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายมากนะคะส่วนใหญ่ผู้คนเนี่ยก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับหลักธรรมของศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ Buddhism, of course, we offer our respect to Srila Prabhupada when we say Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharini Nirvishesha Shunyavadi, that Srila Prabhupada is preaching the message of Lord Chaitanya to defeat impersonalism and voidism. So this voidism, this is the philosophy of Buddhism. So Lord Chaitanya was preaching against this. เพราะฉะนั้นนะคะการเผยแพร่ของศาสนาพุทธเนี่ยก็คือจะเผยแพร่แบบว่าไม่ให้เชื่อในรูปลักษณ์ใช่ไหมคะซึ่งการสอนนี้เนี่ยจะเป็นคำสอนที่ตรงกันข้ามกับคำสอนของพระองค์เจ้าชัยทัญญาเพราะพระองค์เจ้าชัยทัญญาจะสอนว่าพระเจ้าเนี่ยมีรูปลักษณ์ Very difficult for people who have the Buddhist concept to understand that God is a person. It's very hard for them to understand. เพราะฉะนั้นจะเป็นการยากนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีแนวความคิดของศาสนาพุทธอยู่แล้วว่าพระเจ้าเนี่ยทรงไม่มีรูปลักษณ์เพื่อให้เขายอมรับในรูปลักษณ์ของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นการยากนิดนึง So we try to encourage people first of all to introduce them to the chanting of the Maha Mantra. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะแนะนำให้คนทำกัน Very important to let them to get if they can develop some taste for the chanting of the holy name, then that can help to purify their heart so that they can understand Lord Chaitanya Mahaprabhu and his teaching about Krishna. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเน้นให้พวกเขามากที่สุดก็คือการให้พระนามใช่ไหมคะให้เขาเนี่ยสวดพระนามแล้วก็ได้รับพระเมตตาจากพระนามเพื่อให้เขาสามารถเข้าใจปรัชญาตรงนี้ได้ Not only in Thailand, everywhere in the world today, people are very unintelligent. They're not very intelligent to be able to understand God and to understand the full teachings of the Lord Chaitanya Mahaprabhu. It's difficult for people. ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยใช่ไหมคะแต่ว่ามันเป็นแบบนี้ทั่วโลกที่จะมีปัญญาคนจะมีปัญญาในการเข้าใจพระเจ้าหรือเข้าใจรูปลักษณ์ของพระเจ้า
Srila Prabhupada said even when he used to go and hear his Guru Maharaj, he could not understand what he was talking about. Difficult in the beginning. แม้แต่ศิลปภาพเองนะคะท่านก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยในการที่ท่านเนี่ยได้ฟังพระอาจารย์ของท่านใช่ไหมคะท่านยังรู้สึกว่ายากเลยตอนแรกในการไปฟังครั้งแรกๆอย่างเงี้ยค่ะท่านยังรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยาก If we can convince people about our sincerity, if they see our genuineness, our genuine mood and our devotion, then people can be attracted. And if they join us in chanting the holy name, then their heart can be greatly purified. จากการที่เราเนี่ยให้พระนามกับเขาก่อนใช่ไหมคะให้เขาเนี่ยซึมซาบแล้วก็ได้รินรสของพระนามเนี่ยจากนั้นเขาจะได้รับพระเมตตาของพระนามแล้วเขาจะค่อยๆจิตใจของเขาจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะหลังจากที่เขาได้รับพระเมตตา We're inviting everyone, come and join us, chant the holy name. It's very nice. Devotees go to Lumpini Park every week and chant there every week, continue to do Sankirtan. Sometimes also they go in the streets and distribute the books when they can. They make some program to go on Sankirtan. People can see the devotees chanting, they can hear the holy name. That is very auspicious and it creates a very auspicious atmosphere. เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้สาวกก็ทำกันอยู่คือการออกไปหารินามข้างนอกนะคะการมีโปรแกรมที่สวนลุมพินีนะคะมันเป็นอะไรที่เป็นสิริมงคลมากนะคะเวลาผู้คนได้ยินพระนามเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยได้รับพระเมตตาโดยปริยายนะคะแล้วก็เขาเนี่ยก็จะค่อยๆมาสนใจเกี่ยวกับคริสตจักรนั่นเอง And then we distribute prasadam. So these two things, they are the special weapons of Lord Chaitanya, the holy name and prasadam. That if people will if they develop an attraction for prasadam, then that is a very wonderful sign that they must have some devotion for Krishna. และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือปราสาดัมนะคะการแจกจ่ายปราสาดัมเวลาผู้คนเนี่ยรู้สึกชอบแล้วก็ชื่นชมปราสาดัมใช่ไหมคะก็เหมือนกับเขาเนี่ยเริ่มสนใจในคริสต์เริ่มมีความสนใจเกี่ยวกับการอุทิศตนเสียสละรับใช้เป็นอะไรที่ดี Love of Krishna is in everybody's heart, but it's just some hearts are more covered than others. So when people have the attraction towards Buddhism or atheism, they don't understand God. It means their hearts are more covered. It takes more effort. It takes more chanting. It takes more purification to remove the covering. ความจริงแล้วใช่ไหมคะในใจของทุกคนเนี่ยมีความรักต่อคริสต์อยู่แล้วมีความรักต่อพระเจ้าอยู่แล้วแต่ว่าด้วยมนทินนะคะที่เขาเนี่ยถูกโลกวัตถุเนี่ยพันธนาการทำให้ความรักของเขาเนี่ยถูกปกคลุมอยู่ภายในข้างในแล้วมันก็ต้องใช้เวลานะคะในการที่จะเอาจิตสำนึกที่บริสุทธิ์ตรงนั้นเนี่ยออกมา So we're continuing our preaching effort. We are particularly concerned to preach to the local people, to the Thai people, that if the Thai people don't take up Krishna consciousness, then our movement is not really successful. Until we actually see the Thai people coming forward and taking up Krishna consciousness, our movement is not actually established. เพราะฉะนั้นความสำเร็จของสมาคมเราก็คือเมื่อใดที่มีคนไทยนะคะมาถือตรงนี้ไปปฏิบัติจริงๆเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะถือว่าการเผยแพร่ของเราที่ประเทศไทยเนี่ยประสบความสำเร็จตราบใดที่ยังไม่มีคนไทยปฏิบัตินะคะถือว่าเรายังไม่สำเร็จ Of course, we're fortunate that many Nepali have become Thai. That's also good. They may not be ethnic Thai, but they're born in Thailand. They're educated in Thailand. They speak perfect Thai. So they're as much Thai as a Thai person. เพราะฉะนั้นนะคะเราอาจจะยังไม่มีคนไทยเลยแบบนั้นแต่ก็มีคนเนปาลีนะคะที่เกิดที่ประเทศไทยแล้วก็เรียนหนังสือภาษาไทยพูดภาษาไทยแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าดี Krishna consciousness is there within everyone. We have to awaken it. We have to give them the chanting of the holy name. We have to give them prasadam. We have to give them all the mercy we can. It's not easy to bring people to Krishna consciousness.
เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องพยายามตามสุดความสามารถของเรานะคะในการทั้งในการแจกจ่ายพระนามหรือแจกจ่ายประสาดมนะคะหน้าที่ของเราก็คือการให้กฤษณะกับพวกเขานะคะแล้วพวกเขาก็จะมาหากฤษณะเอง We see in some countries people come very easily in the beginning, but then they go away, they give up, they don't follow strictly. ในบางประเทศนะคะก็จะเกิดประมาณว่าผู้ในช่วงแรกเนี่ยจะมีผู้คนมาเริ่มปฏิบัติกันเยอะมากแต่พอระยะเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเลิกปฏิบัติแล้วก็จะทิ้งไปอย่างนี้ก็มี So in Thailand we try to present the philosophy and let people give people time to associate to come and hear regularly, gradually developing a taste for the chanting and developing their faith in the message of Lord Krishna. เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายในการเผยแพร่ที่ประเทศไทยของเราก็คือการที่เราเนี่ยให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสฟังเกี่ยวกับพระนามนะคะฟังเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเราแล้วก็พัฒนาความศรัทธาแล้วก็ค่อยๆให้เขาเนี่ยนำเอาหลักธรรมตรงนี้เนี่ยไปปฏิบัติ But Srila Prabhupada definitely wants us to have a center here in Bangkok. That Srila Prabhupada knew Bangkok is an international city, very important city in Europe, in Asia, and many people there. So definitely Srila Prabhupada wants that there should be a Krishna conscious center there. เพราะฉะนั้นสิ่งที่ศิลปภานต้องการก็คืออยากจะให้มีเซ็นเตอร์นะคะในประเทศไทยในแบบกรุงเทพอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเมืองเป็นใจเมืองสำคัญนะคะของเอเชียเลยกรุงเทพใครๆก็มาอะไรเงี้ย Already we've managed to by the grace of Ram Lakshman Prabhu's wonderful service, he translated the whole of the Bhagavad Gita and the Krishna book, and now Srimad Bhagavatam is also, we're planning to also bring it out, at least the first canto, try to bring out the first canto in Thai. ด้วยพระเมตตาของรามชนปรูนะคะก็ทำให้เราเนี่ยมีหนังสือลายเล่มของศิลปภานที่แปลมาในภาษาไทยนะคะตอนนี้เราก็กำลังแปลซีมาบอกว่าตำอยู่นะคะซึ่งโปรจีก็ทำไปเยอะแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาในรูปเล่มนะคะเราก็กำลังจะทำให้ออกมาในเล่มที่หนึ่งอย่างน้อย So we've managed to maintain our presence in Thailand. We've managed to get registration for our ABEX Center, official registration, and to maintain that registration. So it's actually a great achievement to have the movement established and to have books out in the Thai language. I think Prabhupada would be very pleased with that. เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราก็ได้จดทะเบียนนะคะจดทะเบียนของ ABEX Center เนี่ยเป็นมูลนิธิอย่างเป็นทางการแล้วก็มีหนังสือนะคะออกมาในภาษาไทยหลายเล่มนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าศิลปภานเนี่ยจะต้อง We want to encourage all of our devotees as much as possible to try to give Krishna consciousness to the local people and try to bring their Thai friends to Krishna consciousness. เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกให้สาวกนะคะช่วยกันให้ปรัชญาตรงนี้เนี่ยกับเพื่อนคนไทยนะคะพาเพื่อนคนไทยของตัวเองเนี่ยสอนเกี่ยวกับ Krishna ให้กับเขาแล้วก็พาเขามาที่วัด We're fortunate that we do have a few Thai devotees now. A few nice Thai people have come forward and even taken initiation. ก็เป็นการดีสำหรับเรานะคะที่เราเริ่มมีสาวกคนไทยแล้วเริ่มปฏิบัติตรงนี้อย่างจริงจังแล้วก็มีการอุปสมบท We want them to understand that Prabhupada said once the center is opened, they never close. They have to be maintained. ศิลปภานจะบอกอยู่ตลอดเลยว่าเมื่อมีการเปิดศูนย์นะคะหรือว่าเปิดเซ็นเตอร์แล้วเนี่ยเซ็นเตอร์นั้นเนี่ยจะไม่มีการปิดไปเราจะต้องทำให้มันดำเนินการต่อไปได้เรื่อยๆ So all you young people there, it's your responsibility
You have to take up the role to make sure these centers which we have established, that they're maintained and that they can go on and develop. เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเด็กวัยรุ่นทุกคนนะคะที่อยู่ตอนนี้เนี่ยที่จะต้องช่วยกันแล้วก็ให้ตรงนี้เนี่ยเป็นไปอยู่ได้ตลอดนะคะโดยการไม่มีการปิดลงให้ช่วยกันรักษาตรงนี้รักษาโปรแกรมที่เรามีอยู่เนี่ยให้ดำเนินการต่อไปได้เรื่อยๆ So to please Srila Prabhupada, you have to continue to distribute his books, and especially if you can distribute them in Thai, then it's very wonderful. เพื่อให้ศิลปะพานทรงพึงพอพระทัยนะคะหน้าที่ของเราก็คือการแจกจ่ายหนังสือของท่านเนี่ยให้กับทุกคนจะเป็นการดีมากถ้าเกิดว่าเราสามารถแจกจ่ายหนังสือภาษาไทยให้กับคนไทยได้ค่ะ And we see now many of the so we have to make sure that your children grow up to be nice devotees and to take up Krishna consciousness. ตอนนี้เราก็เห็นได้ว่าสาวกหลายคนก็เริ่มมีลูกใช่ไหมคะเราจะต้องมั่นใจว่าเด็กที่เกิดมาเนี่ยเราจะต้องสอนเขาให้เขาเนี่ยสามารถสอนศาสตร์นี้ให้กับคนอื่นได้เป็นคนที่สามารถเผยแพร่กฤษณจิตสำนึกให้กับคนอื่นได้ต่อไป Seeing that Krishna has blessed you with children, I think you're very fortunate. Now your duty is to make your children Krishna conscious. บุตรที่กฤษณะให้มานะคะก็เป็นพระเมตตาของพระองค์และตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องสอนบุตรหลานของเราเนี่ยให้มีกฤษณจิตสำนึก And if I'm sure with the guidance of their parents, because their parents are devotees, naturally the children will follow their parents. เพราะฉะนั้นมารัตก็มั่นใจนะคะเนื่องจากพ่อแม่เนี่ยเป็นสาวกลูกที่เกิดมาก็จะได้รับการสอนอย่างดีก็คงเป็นสาวกต่อไปในอนาคต So I'm very glad to be able to speak to you all for a little while this evening. I have to go now. I have another group waiting for me in China. But I'm very happy that I had the opportunity to spend a few minutes here with you this evening and just to speak something about Srila Prabhupada. And I want to thank all of you for your service, your wonderful service to Krishna consciousness. เพราะฉะนั้นมหาราชก็ดีใจมากนะคะวันนี้ที่ได้มาคุยกับพวกเราสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวมหาราชจะต้องมีประชุมต่อจากสาวกที่ประเทศจีนรอท่านอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณกับการรับใช้ที่ทุกคนทำอยู่ในตอนนี้นะคะเพื่อให้เสภพานทรงมีความสุข Okay, Srila Prabhupada ki. Jai. Bangkok devotees ki. Jai. Thai devotees ki. Jai. श्री मायापुर धाम की जय हो मायापुर धाम की जय महाराज Hare Krishna. हरे कृष्ण महाराज गुरु महाराज की जय गुरु महाराज की जय कृष्णा गुरु महाराज की जय जय